Maupay nga agama, maupay nga patron hay matanan mga kabugtuan ko dida kan Hesus Kristo. Dida naton ebanghelyo giningaday ha aton ang pag-abda ni Jesus hintinuod nga pagsunod ha iya. Nga amo ang pagbayahan nga tanan nga mga material nga mga butang. Sa takon dako nga pakiana para ha iyo nga tanan, ano iton kaya niyo bayaan nga material nga butang agud mahulos iton iyo pagsunod kan Jesus. O kaya ba niyo bayaan iton mga material nga mga butang nga may ada kamo para la maging 100% iton iyo pagsunod han Dios. Ehemplo iton aton pagsunod iton Dios, iton aton patrono. At the age of 20, Hisan Roque naton ang magdarambal, namatayan niya mga kag-anak. Ngan kamatayan niya mga kag-anak, may ada niya namana. Pero iningatanan, iya igin panhatag. Nga daan mga nagkikinahanglan. Ngan sinulod hiya, han third order, han Franciscan, para magserbe han Dios. Haton nga bahin, mga kabugtuan ko da kan Hesus Kristo. Labi na't mga taga-dinhi, hini nga simbahan. Ginpili niyo, Hisan Roque, ang magtarambal nga iyo patrono. Karuyag signon, susbaranan niyo kung ano nga klasihin kinabuhi dapat may ada gihapon kamo. Di rilaya kilala nga magtarambal kundi kilala gihapon hiyahin pagbaya han nga tanan nga mga kalibutanon nga mga butang para makapagserbi hiyahan Dios. Nabuhat niya nga tanan hin Panginano han iyay kasi tao labinahan mga magsakit kay ginbayaan niya an nga tanan. Dun pakiana, ano ito iyo kaya bayaan? Kaya ba niyo bayaan iton mga material nga mga butang nga may ada kamo? Siguro masirang nat iba, Father, diri mathiya feasible, diri mathiya maburuhat. Pero San Roque, nabuhat niya. Usahi ang tao sugada aton. Salit kinikilala naton niya, kintitingala naton niya, kay kaya niya. Ngan kung kaya ni San Roque hin pagbaya iton mga material nga mga butang para makapagserbihan Dios, kaya gihapon naton. Kung pipilion naton, kung tutuyuon naton. Kami nga mga kapadian, mas ginpili namon hin pagpadi kaysa hin pagtrabaho nga may ada sweldo. Kaya man luwat namon maging doktor. Kaya man luwat namon maging attorney. Kaya namon maging engineer. Kaya ako ay graduated as an engineer. Nagtrabaho ako for more than 2 years. And I was earning a lot. Pero mas ginpili ko ang pagtawaghan Diyos. Sa ritunda ko nga ayat yan at aton kinabuhi, ano nga klasin material nga butang, iton kaya naton bayaan. Para mahulos iton aton pagserbihan Dios. Kaya ano mga kabugtuan ko na kan Hesus Kristo? Kaya ano dapat mabaya kita iton mga material nga mga butang? Kay danay, ini nga mga material nga mga butang, amo iton nagdadara iton tao, pahirayo iton Dios. Danay, damo na nga aton sa labi, mas gintatagan naton hin prioridad ini nga mga kalibutanon nga mga butang. Nga danay, nahingangalimot na kita iton Dios. Ada nga ni kita iton puder, mas ginhihigugma naton iton aton puder kaysa hin paghigugma iton Dios. Oo mga kabugtuan ko na kan Hesus Kristo, importante liwat naton iton mga material lang ang mga butang. Pero ayaw naton himua nga iton kalibutanon nga mga butang, amo iton number 1
ha aton kinabuhi. Sekundarya lain ni. Kaya doon kamaturan mga kabugtuan ko da kan Hesus Kristo, iningatanan, mapapas, mawawara. Kung mamatay kita, kaya sa man itong realidad itong kinabuhi itong tao, di rin natin madadara. Sa labi, bank accounts, land titles, poder, yung damo pa nga mga kalibutanon nga mga butang. Gintagan kitahan Diyos, sini nga kinabuhi, para ma-experiensyahan naton itong langit, bisan pala din niya tungna. Pero iniluwat nga aton kinabuhi, ginhatag aton para maandam kita kung bumaya na kita hinintunanon nga kinabuhi para makaangbit kita hiton ginhadian han Dios. Hayo pagkulaw mga kabugtuan ko na kan Hesus Kristo. Yan ang nga panahon. Iton estado hiton iyo kinabuhi. Makakasiring ka ba kung mamatay kaya na makakaangbit ka hiton kinabuhi nga dayon. Hayo pagkulaw. Susiyan ito yung kalugaringon. Kitain ito yung kalugaringon. Kung mamatay kita yan na, sigurado ba itong langit para aton? Kay bangin, downhill, itong aton, hingatuan. Masaklap. Salit gamitan naton aton kinabuhi, hinpag-andam, para itong kinabuhi, nga dayon. Senyor San Roque, ehemplo, hini nga pag-andam. Haniya pagunahunahin pagkadto ha Vatican, pakipagmitan Santo Papa, harani na hiyahin nga lugar. Pero inagihiya hinusa nga lugar nga damo in mga nagtikinahanglan. Damo ang mga magsakit. Tanaw na niya ang Vatican, pero pinili niya hin pag-stop laanay. Para panghinanuon ini nga damo nga mga magsakit. Nga nagkatatambalan ang mga tao nga iya nakaptan. Naduunan han iya mga kamot ngan ginampo. Ini nga tanan mga kabugtuan ko da kan Hesus Kristo kay hulos an iya pagserbihan Dios. Hinautunta ha aton kinabuhi hinay-hinay nga mabaya kita aton daan nga kinabuhi. Labi na, iton pagbaya, iton pagpinakasala. Kaya amo ni takakabugad at aton kinabuhi. Nga danay, binubudlaw na kita iton pagsulsog, iton dalan han Diyos. Mga kabugtuan ko na kan Hesus Kristo, yan ang adlaw aton, ginbapasidunggan, ang aton patrono, si Senyor San Roque. Siring ko patiri lahiya kilala nga magtarambal. Kilala gihapon hiya han iya 100% nga pagserbihan Dios. Nga nahitabo ini nga tanan mga kabugtuan ko da kan Hesus Kristo kay nahibaruhiyahin pagbaya han iya daan nga kinabuhi. Diri la ang material nga mga butang kundi ang pagpinakasala. Waray lugar didahan kasing-kasing ni San Roque ang pagbuhat hin pakasala. Bisan nga ni kung maram kinat iya kinabuhi 5 years before hiya mamatay, lagas na hiya, no? Inuli hiya nga doon iya kalugaringon nga bungto. Ngan hadto nga time, an ira bungto nakadahin kasamukan kay may adak gyerra. Ano na hitabuhay iya? Wala hiya nakilala. Nagsinerbihon man iya ni Rayo nga lugar. Anon ginahitabuhay iya? Igin padakop hiya. Ngan igin papriso hiya. Kay ginunaunaan nga spy hiya. Pero wala hiya reklamo. Wala hiya bumulos. Lugod igin ampo niya ang tao nga nagbuhat haiyahin maraot. Kanini nga iya kinaya, iya ginsubad, didahan kinaayahan Dios. Nakada Jesus, nabitay ha krus, nakaray sa krus, nagihimatay na. Pero siniring Jesus, usahan iya mga katapusan na pulong, amay ko, pasaylo ahira, kay dirhira maaram, han iragin bubuhat. Ngin amo ini gihapon niya kinabuhi, may ada hi Senyor San Roque. Ang pagiging andam, hin pagpasaylo. Itong tao nga pinasayloon mga kabuktuan ko na kan Hesus Kristo, na-recognize han nabanhaw
nga Jesus. Aton kinabuhi, bisan nga ni may adala, naglilibak haton, makuri na naton no pasaylo. May nagmamariti sa aton, makuri na naton no pasaylo. Kay ano? Kay diri hulos, idon aton pagsunod kan Jesus. Kay kung tinuod kita nga nagsusunod hiton Dios, nagsusubad liwat kita, hiton iya, kinaiya. An kinaiya nga Kristohanon. Kung hinunumdum kita last Sunday kakulubla, Jesus nag-o-offer han iya kalugaringon nga hiya amo ang tinapay nga tikang halangit nga nahatag hin kinabuhi nga dayon. Kada naton pagkasalin orog itong santos nga misa, Jesus nagiging presente in front ha aton. Di dahil itong tinapay nga bino nga nahihimo nga lawas ug dugo ni Kristo. Nga naton kinakarawat. And every time nga nakarawat kita hitong Dios, nagiging kausa kita haiya. Nga naaangkon kita hitong Dios. Sa tama itong pagkagda itong singbahan, dapat every time nga nasingba kita, dapat prepared kita. Diri la nga andam itaton, lawas nun nga kinabuhi, nakaliwan kita hin bako, nakasapatos kita hin maupay, nakaporma kita, dapat may ada naton liwat tinatawag nga spiritual preparation. Nga itong pinakamaupay nga preparasyon, ito naton pagkakarawat ka ni Jesus, amo itong puraw nga kasing-kasing. Pinaagi, itong pagkarawat, itong sakramento, han pagkumpisal. Mapakianak naman sa inyo, masining kita aton kalugaringon, nagsisining bahon ako, nakikinumunyon ako, pero kay ano nga, nakatikalalatakon kinabuhi. Nati ka makasasala ako. Kaya all the more nga nakomunyon ako, pero nati kaluya man ito na akon, kinabuhi pang atubang hindamo nga mga pagsulay. Kay bangin mga kabuktuan ko da kaneso Kristo, diri kita nag-aandam hin maupay. Sa itong singbahan, nag-aagda ito nga tanan, every time nga makomunyon kita dapat, spiritually prepared kita. At least, minimum ito naton pagkukumpisal, at least minimum hiya, once a year. Pakian, nakakanoon ni mo last na pagkumpisal. Eh di rin maupay nga makumunyon kita nga, ito naton kasing-kasing punuhin pakasala. Na-attender nga nagtat sa rayaw, nag-aandam kita, Asay pahin ma-attender kita itong misa, kay makikipag-usa kita itong Diyos. Mga kabuktuhan ko na Hesus Kristo, ehemplo, iton maupay nga pagserbi iton Dios, maupay nga pagsunod iton Dios, Senyor San Roque. Aadaan niya kamapay na inubsanon. Aadaan niya paginandam, hin pagkarawat, han nga tanan, nga nagkikinahanglan. Aada iya an hulos nga pagserbihan Dios. At aton kiruyag sugdon ha iya. Ano ton may ada kita, nga aada kan San Roque nga aton nakuha dara kay patrono naton hiya. Kun waray pa, pagtalinguha kita. Pagtalinguha kita. Siring pa iton waray-waray nga buplunganon, bisan la hinay-hinay, basta kanunay, ang Dios nalilipay. Iton pagbabago iton kinabuhi diri hiya 360 nga pag-change dayon. Magawas kita din nga singbahan, kaumat aton misa, nga diri ibig sabihin nga mga anghel na kita. Magawas kita din hini nga singbahan, kaumat aton santos nga misa, diri ibig sabihin nga waray na naton problema. Ito importante nga magawas kita hini nga singbahan, kay kinarawat kita kan Jesus, nga may ada naton upod. Bisan kun ada kita itong damong nga mga kakurian na kinabuhi, damong nga mga problema kinabuhi, kay may ada naton upod, wara iba kundi ang Dios. Ngan binuligan gihapon, hiton mga pag-ampo, ngan mga panabang ni Senyor San Roque. Karoy ko tapuson ini nga akon humiliya, pinagin sa kanta, nga nasiring, that you are not alone. I am here with you.
Though you're far away, I am here to stay. But you are not alone. I am here with you. Though we're far apart, you're always in my heart. That you are not alone. Senyor San Roque and Magdarambal, igampo mo kami.